¿Quién está tirando fucking piedra? No me acuerdo del diablo. ¿Y de quién es el polete? Dale, cabrón, un flip. Un flip, hazle un flip ahí, cabrón. Me la espalda, cabrón. Mira, te sientas en el piso derechito y ya se te va. Darel. ¿Qué lo que es, loco? ¿Qué el tipo? Vamos a salir bajado, cabrón. ¿Qué? Ven. Dale, vamos. ¿Qué? Dale. A la lucha sí me la tiro contigo. Yo pensé que iba a salir volando, loco, te lo juro. A ver si se para todavía.